Aye mau bikinin kopi buat Baba. Ini kebetulan udah beli di depan, Pak. Alhamdulillah. Gue udah lama banget lu kagak pernah bikinin kopi, bakal gue kayaknya seger banget di tenggorokan nih. Nanti kalau udah Baba minum kopi, aye gantiin popolnya ya, Bang. Nya ngapain sih pakai popol-popolan segala? Lama tahu. Lu udah bener-bener mau tobat. Biar gimana juga lu tetep ini gue yang gue demenin. Terima kasih, Bang. Tapi Abang masih mau maafin Aye kan, Bang? Masih mau terima Aye di sini kan, Bang ya? Ya jelas mau dong, Lima. Kan lu bini gue atu-atunya. Kalau lu kagak gue mau terima, ya gue kagak punya bini dah. Makasih ya, Bang. Jamin, minta maaf. Mbak, maafin Ayah yang udah kagak setia sama Baba ya. Iya, Mbak, maafin Ipa. Walaupun lebaran udah lewat, tapi kita bertiga emang udah janjian, Mbak, mau minta maaf sama Baba hari ini. Terus kita bertiga punya masalah. Jangan dimasukin ke hati ya, Bah ya. Wah, biasa nih si Ipe kalau udah ngomong rencananya nanti diomonginnya sekarang, Mbak. Emang lu punya rencana apaan sih? Begini, Mbak. Kita kan pada punya dosa. Rencananya kita pada mau minta maaf. Ya kan ya, Pak? Ih, Bang Jamin di luar rencana nih. Gimana? Bang Jamin! Begini, Mbak. Semenjak kita pisah, si Ipah jadi ngaco. Aye jadi kesian ngeliatnya. Dia kalau tidur sering ngigo, nyebut-nyebut nama Baba. Ya, Nya, ya? Gak pernah. Lagian kapan, Min? Nya gak pernah lihat si Ipe ngigo. Waduh, Nya gimana sih? Kapan barusan gua nanya sama Nya? Ipe kagak ngerti deh. Rasanya kok ada yang aneh banget ya. Oh ya, ini duitnya. Terima kasih Bang Juki. Selama Bang Juki belum mendapatkan rumah baru, Bang Juki dan keluarga boleh menempati rumah ini beberapa hari. Tapi ingat, jangan lama-lama mau ditempatin sama saudara saya. Gue juga terima kasih banyak. Urusan sama lu bawa berkah bakal keluarga gue tuh. Tuh lihat, udah pada kumpul semua tuh lihat. Alhamdulillah. Kalau begitu, ayo permisi dulu Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, siasat kita berhasilnya. Pucuk dicinta, pulang pun tiba. Tapi kalau Bapak lu nggak ngasih ke kita duitnya gimana? Kita colong aja, Nya. Iya, Bang kagak boleh nyolong, dosa, Bang. So tahu soal dosa. Ke kamar, ikut. Enggak. Lu ngapain sih pada ngikutin gua? Ah? Bapak, kemarin kan Ayah kena musibah, Pak. Seluruh perhiasan Ayah kan dirampok. Makanya mesti diganti. Kalau nggak diganti, Ayah dilaporin ke polisi, Mbak. Gua kagak tahu urusan lu. Makan tuh pencarian lu. Aduh, Mbak. Ayah serius, Mbak. Ayah kagak bohong sama sekali. Ayah bener-bener dirampok, Mbak. Aduh, kalau nggak diganti, Ayah dimasukin ke penjara. Ayah dibuyai, nggak mau, Mbak. Alah, tadi malam aja lu nangis. Udah deh, jangan ngakalin gua lagi deh. Gua udah paham akal-akalan lu, tahu nggak? Waalaikumsalam. Aduh, Mbak, itu dia dateng, Mbak. Silakan duduk. Sekarang sudah waktunya Bu Lima bayar perhiasan yang saya miliki. Iya, pasti ayah ganti. Tapi minta waktu sedikit aja lagi ya, Bu ya. Aduh, Bu Lima ini gimana sih? Saya ini nggak punya banyak waktu, Bu. Bang, tolong bayarin utang Lima ya, Bang ya. Ya, Bang, tolong, Bang. Bu, emang utang bini saya berapa sih? Perhiasan yang ibu bawa itu 65 juta. Hah? Buset, kok lu tahu aja duit gue yang punya? Kalau sampai Bu Lima tidak mau membayar, saya dengan terpaksa membawa Bu Lima ke polisi. Karena ini udah kasus penipuan. Bang, nggak mau, Bang. Ayah nggak mau dibawa ke kantor polisi, Bang. Ayah lebih baik mati aja daripada ayah mesti dibui, Bang. Ah, Bang. Iya. Ini memang rezeki lu, Mah. Mbak, tapi biaya sekolah ayah gimana, Mbak? Baba nggak jadi berobat, Mbak. Giring, lu bener-bener tega apa kalau lu masuk penjara? Gua kagak mau tau. Wah, dasar lu. Tahu lu, kualat lo sama orang tua. Ini, Bu. Uang yang ada di amplop saya itu 65 juta. Kalau bisa hitung aja dulu ya. Kalau emang kurang, nanti sisanya saya ngutang ya. Terima kasih, Pak. Bapak sangat pengertian sekali. Makasih ya, Bang. Abah udah menyelamatin ayah, Bang. Nggak jadi di penjara, Bang. Ya udah. Yang penting kita pada kumpul lagi kayak dulu. Nah, inilah keluarga kita yang sebenarnya. Nah, mulai dari sekarang kita mulai dari nol lagi bareng-bareng, ya. Kalau gitu saya permisi dulu, Pak. Ibu. Terima kasih ya. Kok kita tinggal di sini lagi sih? Ah, kagak sesuai rencana nih. Ah, ini aneh. Maksud lu apa sih? Enggak, Pak. Ayo cuma bercanda sama Ipa. Ya, Pak ya? Enggak, Pak. Gua tahu, lu kecewa, Ring. Ayah nggak kecewa, Mbak. Ayah cuma bingung aja. Gimana lagi caranya supaya ayah bisa sekolah? Gue juga nggak tahu, Ring. Gue udah abis-abisan. Gue udah nggak punya apa-apa lagi, Ring. Berarti Baba nggak marah kan? Kalau ayah berhenti sekolah aja. Gue nggak mau kalau lu gak sekolah, Ring. Bener. Tapi Bapak mau bagaimana lagi, Ring? Ya Allah. Nya, ayo dong Nya, balik ke apartemen. Si Gali mau main ke rumah nih Nya. Taunya, buat apa sih kita lama-lama di sini? Lagian Baba tuh udah kagak punya apa-apa lagi, Nya. Apalagi yang mau kita harapin? Ya tenang aja dulu. Nya nih rencananya mau balas jasa dulu. Biar Baba lu yakin bahwa kita nih bener-bener mau tinggal di sini. Padahal sebenarnya Nya juga nggak mau tinggal di sini, nggak bakalan, nggak sudi. Baba, Mbak, Aye mau bikinin kopi buat Baba. Ini kebetulan udah beli di depan, Pak. Alhamdulillah, gue udah lama banget. Lu kagak pernah bikinin kopi, bakal gue kayaknya seger banget di tenggorokan nih. Nanti kalau udah Baba minum kopi, Aye gantiin popolnya ya, Bang. Nya ngapain sih pakai popol-popolan segala? Lama tahu. Kelamaan apaan sih? Ya lama lah, Bah. Belum nyari daunnya, terus ambil tumbukannya, terus ditumbuk-tumbuk, terus ditotolin ke bor ke Baba. Lama kan? Emang lu pada kemana sih? Enggak, Mbak. Rencananya Ae, Ipah, sama Nya mau gotong royong buat bersihin kamar. Ye. Alhamdulillah. Lu berarti mau tinggal di sini lagi kan? Lu udah pada lupa ya? Gue udah kagak punya rumah lagi. Udah dijual. Lu datang kemari ya, cuman ada maunya doang. Keliwatan bener lu ya. Nyakitin bener sama gue lu. Enggak, Ba. Aye kesini emang bener-bener mau ngumpul sama Baba. Bohong lu. Lu udah ngebohongin gue, tahu nggak? Gue tahu. Gue tahu. Gue tahu yang ada di pikiran lu semua. Ngerti nggak lu? Ayah mau bikin kopi dulu ya, Mbak. Ipa ikut dong, Ipa ikut. Aye juga mau bantuinnya, Ba. Baba jangan nangis, Ba. Rin, cuman lu atu-atunya anak gue yang banyak pengertian buat gue, Rin. Ya Allah, kenapa sih nasib gue begini amat, Rin? Terima kasih banyak ya atas tumpangan selama ini. Waduh, maaf nih Bang Juki. Bukannya saya ngusir, Bang Juki udah dapat rumah yang baru. Alhamdulillah udah, Pak. Syukur. Kalau gitu saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita mau kemana, Pak? Ya, jalan. Ntar jangan lupa ya, kalau udah punya rumah baru, ingat-ingat saya. Tegur-tegur. Ntar lupa lagi. Iya. Jangan lupa. Iya. Ring, giring, gue lapar. Aduh. Ayo juga lapar, Mbak. Gue lapar. Aduh. Ya Allah, Engkau Maha Tahu, ya Allah. Engkau tahu jeritan hatiku yang paling dalam, ya Allah. Jangan siksa kami, ya Allah. Berikanlah rahmat dan hidayahmu, ya Allah. Berikanlah dia maghfirah, ya Allah.